Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat, mudah-mudahan kita istiqamah iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Ibadah itu dibagi empat. Ibadah yang pertama ibadah badan, yang kedua ibadah lisan, yang ketiga ibadah harta, yang keempat ibadah hati. Ambo ulang sekali lagi, bagi yang menulis tulis untuk masuk laporan sekolah besok pagi. Yang tidak menulis rekam, yang tidak bisa merekam jangan khawatir, bisa ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Ibadah yang pertama badan, ibadah yang kedua lisan, ibadah yang ketiga harta, ibadah yang keempat hati. Keempat ibadah tiga kita laksanakan di bulan suci Ramadan. Awak bahas ibadah yang pertama dulu, ibadah badan. Tadi nan awak mulai toga itu ibadah badan. Toga, rukuk, sujud, duduk, sujud, toga, rukuk, iktidal, sujud, duduk, sujud, tasyahud, salam. Sembahyang isya, ba'diyah isya, tarawih dalam mazhab Syafi'i 20 raka'ah, 20 rakaat. Dalam mazhab Hambali 20 rakaat. Dalam mazhab Hanafi 20 rakaat. Dalam mazhab Maliki 20 rakaat. Malam iko 8 rakaat, mazhab efisiensi. Jadi bagi yang sudah witir tadi, kalau nyobalik masih bolehkah dia menyambung tarawihnya? Boleh. Walaupun tadi lah ditutui dengan witir, masih boleh balik rumah sambung tarawih. Mana dalilnya? Dalilnya hadis dalam Sahih Muslim. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli 8 raka'atin, thumma yusalli 3, thumma yusalli rak'atain. Itu dalil boleh sembahyang lagi sesudah witir. Kalau ada orang sholat tarawih 2 rakaat tetap dapat pahala, tapi yang sempurnanya adalah 20 rakaat. Lalu kemudian habis sholat tarawih sambung witir. Witir riwayat Aisyah istri Nabi 3 rakaat 1 salam. Macam sholat maghrib, supaya tidak sama dengan maghrib maka tidak ada tasyahud awal. Hadisnya diriwayatkan istri Nabi namanya Aisyah, 3 rakaat 1 salam. Sedangkan witir yang 2 rakaat tambah 1, hadisnya diriwayatkan Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab. Dua-duanya sahih, dua-duanya bisa jadi dalil. Jadi kalau ada masjid surau yang membuat witir 3 rakaat 1 salam sah, yang membuat 2 rakaat tambah 1 sah, yang 3 rakaat 1 salam usolli sunnatal witri 3 rakaat, yang membuat 2 rakaat usolli rak'ataini minal witri, atau usolli muqaddimatal witri, ambo sembahyang 2 rakaat masih bagian dari witir, atau muqaddimah witir. Sesudah itu baru toga sembahyang lagi witir, usolli sunnatal witri raka'atan, 1 rakaat. Mana yang afdal? Menurut mazhab Syafi'i yang afdal 21. Ini Ustaz Somad ini Syafi'inya afdal 21, dia disiko 21. Kenapa 21 itu lebih afdal?
takbiratul ihramnya 2 kali, iftitahnya 2 kali, tasyahudnya 2 kali, salamnya 4 kali. Itulah maka 21 kok masjid-masjid nan tua-tua biasa membuat 21. Tapi nan membuat 3 rakaat 1 salam tidak salah. Jangan berkelahi gara-gara 1 rakaat 2 rakaat 1 tambah 3 rakaat 1 salam. Berkelahi antara jamaah masjid gara-gara 3 rakaat 1 salam, 2 rakaat tambah 1, dan golak uang hendak sembahyang. Dek apa uang masjid tu bercokak? Dek witir. Untung awak hendak sembahyang witir. Menurut Imam Ahmad bin Hanbal, uang nan indah sembahyang witir indah boleh jadi saksi di pengadilan, tak boleh jadi saksi jual wali, tak boleh jadi saksi nikah. Walaupun witir iko tidak wajib. Empat mazhab, paling tua Hanafi, nomor 2 Maliki, nomor 3 Syafi'i, nomor 4 Hambali. 3 mazhab tidak wajib witir, tapi 1 mazhab wajib witir, mazhab Hanafi. Jadi guru kami orang mazhab Hanafi, waktu kami undang dari Mesir, sebelum lolok ambo nak witir dulu. Awak mazhab Syafi'i witir sunat, Imam Hambali witir sunat, tapi orang nak salat witir jangan timo kesaksian. Begitulah saking kuatnya sembahyang witir. Alhamdulillah awak tarawih sudah, witir pun sudah, balik rumah lolok. Makanya pengajian habis tarawih tak boleh panjang-panjang. Jadi kalau tak panjang, kalau habis tak lama boleh selesai. Supaya apa? Supaya mudah nanti malam bangun lagi tahajud. Jadi kalau balik rumah jam 10, boleh 2 boleh, 1, 2, 3. Jam 3, jam 4 jago sembahyang tahajud. Tidak pakai witir lagi. Tapi nan seelok-eloknya jangan langsung tahajud, sembahyang sunat wudu. Nabi memanggil Bilal, Bilal, aku mendengar suara terompah engkau dalam surga. Wahai Bilal, uangnya masih di dunia, suara terompahnya didengar oleh Bilal, didengar Nabi di dalam surga. Apa amal engkau wahai Bilal? Kata Bilal, ambo tidak pernah meninggalkan 2 rakaat sholat wudu. Bagi yang belum pernah, nanti malam jago lolo berwudu, habis wudu usolli sunnatal wudu 2 rakaat lillahi ta'ala. Habis sholat sunat wudu, sholat sunat taubat. Mana dalil sembahyang sholat sunat taubat? Ma min muslimin yudnibu dzamban, kalau ada orang buat dosa summa yatatahhar, mandi, tak bisa mandi berwudu, tak bisa berwudu tayammum, summa yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat, namanya salat sunat taubat. Nang ketiga salat sunat tahajud. Habis tahajud tutup dengan salat sunat hajat. Apa-apa hajat-hajat awak, hajat anak awak, hajat keluarga awak, mintakan hajat provinsi Riau, hajat anak cucu, usolli sunnatal hajat raka'ataini lillahi ta'ala. Kemudian qabliyah subuh, qabliyah yang paling kuat namanya rawatib muakkad, 2 boleh rakaat. Kita hitung sama-sama, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya. 2 boleh rakaat. Itu namanya sholat sunat rawatib muakkad. Muakkad maksudnya kuat. Kalau kuat wajib, di bawah kuat sunat. Inyo di atas sunat, di bawah wajib. Itulah 2 boleh rakaat sunat muakkad. Man shalla isnatai asyarata rakaat, siapa yang sembahyang 2 boleh rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam, bunya lahu bihinna baitun fil jannah, dibangunkan Allah untuknya 1 tempat di surga. Amba ulang sekali lagi, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur,
2 rakaat 1 salam, togak lagi 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat sesudah zuhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya. Itu namanya sunat rawatib muakkad. Ada rawatib yang indah muakkad. Ini rawatib tapi indah muakkad. 6 rakaat, 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isya. Mau ulang sekali lagi. Kenapa Ustaz malam kau banyak ngulang? Sebab konsep jamaah kau terbagi 2. Sebelah untuk Ustaz Somad, sebelah untuk kolak di rumah. 6 rakaat sunat rawatib dan indah muakkad. 2 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isya. Itu sodona nama sobi tadi 24 jam. Itu namanya amal badan. Kalau awak hitung sama-sama berapa rakaat, itu sodonya lebih 50 rakaat. Itulah bukti kebenaran Isra Mi'raj. Jadi waktu Isra Mi'raj itu Nabi Muhammad dibawahi 50, tapi kemudian dapat diskon jadi 5. Tapi di bulan Ramadan ni kok awak laksanakan sodonya lebih 50 rakaat. Yang wajib tetap 5, tapi yang sunat-sunat banyak. Qabliyah, ba'diyah, tambah duha. Ada lagi sembahyang subuh. Habis subuh, apalagi masjid awak kodang ngancak elok cantik, habis subuh jangan balik rumah. Kalau ada pengajian alhamdulillah, kalau tidak ada pengajian baca Quran, habis subuh solat setelah terbit matahari. Tadi waktu sembahyang ada waktu jamnya, kini hilang jam. Ada terbit matahari jam berapa? Syuruk 6.21 matahari terbit iko bumi terbit matahari 6.21. Waktu matahari terbit di bumi tak boleh awak sembahyang, sebab itu namanya waktu tanduk setan. Jadi waktu pas matahari terbit itu datang setan, bertanduk setan. Cuman bertanduk setan. Komatualnya bertanduk setan sampai setinggi qaidah ramhin, setinggi galah. Setelah diukur menurut astronomi 12 menit. Eko galah biarkan dia naik sampai setinggi galah 12 menit. Jadi 6.21 tambah 12 berarti 6.33. 6.33 lah bisa sembahyang sunat, namanya sembahyang sunat isyraqah. Usalli sunnatal isyraqah raka'ataini lillahi ta'ala. Siapa yang sembahyang sunat isyraq itu balasannya kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala macam haji dan umrah. Hadisnya hadis hasan, ada dalam Sunan Tirmizi. 3 kali kata Nabi, tambah sempurna. Sodo hadis na nabo sampaikan iko tidak ada hadis dhaif. Sodonya hadis sahih, hadis hasan, hadis sahih, hadis hasan. Dhaif tidak pakai sama sekali. Walaupun hadis dhaif boleh dipakai untuk fadail a'mal. Iko habis pembahasan pertama, pembahasan tentang amal badan. Mudah-mudahan bagi yang sudah melaksanakan, alhamdulillah. Iko malam yang keberapa kok? Malam kompek boleh? Ada menyabit malam ke-24 tadi. Malam kompek boleh? Malam kompek boleh? Esok hari kompek boleh? Esok kompek boleh? Malam esok, malam ke-5 boleh. Jadi dalam witir ada 3 mazhab. Mazhab Hambali dari malam pertama berkunut, mazhab Hambali. Jadi kalau ada dapat imamnya mazhab Hambali dari malam pertama dia cuma berkunut. Mazhab Maliki tidak ada kunut sama sekali, dari awal sampai akhir tidak pakai kunut. Mazhab Syafi'i kunutnya di tengah. Dalilnya yang dibuat sahabat Nabi namanya Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab disuruh Umar jadi imam,
dan inyo membaca kunut dari tengah Ramadan sampai akhir. Jadi nanti kalau ada imam witir baca kunut yang nawak terkajui, itu adalah amalan mazhab Syafi'i. Kunut ikut bagi tiga. Ada namanya kunut subuh, ada namanya kunut witir, ada namanya kunut nazilah. Kunut nazilah bencana, perang, serangan Israel, itu kunut nazilah. Kunut witir dan kunut subuh, ada 3 kunut. Lah habis amal badan. Ompek tadi yang ingin aku jolehkan malam kok. Pertama amal badan, yang kedua amal lisan. Jadi kalau ditanya orang, kenapa di Masjid Al-Mizan itu ada Bilalnya? Itu tujuan Bilal itu amal lisan. Subhanal malikil ma'bud, Subhanal malikil mawjud, Subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada, Subuhun qudus rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Amal lisan. Apa dalilnya? Apa dalilnya bertasbih di celah-celah tarawih? Kenapa nak langsung togak aja? Dalilnya waktu selesai 4 rakaat, sahabat Nabi duduk. Selesai 4 rakaat mereka duduk istirahat. Duduk istirahat itu bahasa Arabnya tarwiyah. Duduk istirahat bahasa Arabnya tarwiyah. Duduk bahasa Arab, duduk istirahat itu bahasa Arabnya tarwiyah. Tarwiyah, tarwiyah, tarwiyah. 3 kali tarwiyah tarawih. Jadi tarawih itu artinya sholat yang pakai duduk istirahat. Jadi kalau ada sholat tarawih tidak ada duduk istirahatnya, itu namanya sholat pacu jalur. Nah waktu duduk istirahat tadi, sebagian sahabat tawaf di samping Ka'bah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Duduk istirahat. Sebagian dek inyo sakit, dek inyo tua, dek inyo sogan, inyo ndak tawaf, inyo duduk aja bertasbih. Subhanallah. Itulah dalil bertasbih di selah-selah tarawih. Kenapa disebut Abu Bakar Al-Khalifatul Awwal Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, untuk membedakan masjid Syiah dengan masjid Ahlus Sunnah. Sebab Syiah mencaci maki Abu Bakar, Umar, Utsman, hanya memuliakan Ali. Maka tengok di masjid, kalau di masjid itu ada kaligrafi tulisan Abu Bakar, Umar, Utsman, itu berarti masjid Ahlus Sunnah. Masjid itu ada Abu Bakar, maka berarti menjadi Syiah kok. Mana Abu Bakar? Tuh Abu Bakar, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu bukan asal gue. Dulu di mimbar itu di gue sampai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Untuk apa itu? Untuk membedakan masjid Ahlus Sunnah dengan masjid Syiah. Sebab Syiah tidak mau pakai 3 nama itu. Abu Bakar, Umar, Utsman tak boleh, hanya pakai Ali. Sedangkan awak Ahlus Sunnah, baru aku yakin ni kau masjid Ahlus Sunnah. Bukan sekedar tulisan, tapi Bilal menyabik Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Taraddi artinya radhiyallahu an. Sebab Syiah kalau disabi Abu Bakar, apa katanya? Laknatullah alaih, semoga Allah melaknat. Mudah-mudahan Allah menjaga Riau ikut tetap dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa tujuan menyebut Abu Bakar itu? Supaya tahu kalau disebut Abu Bakar berarti sudah 8 rakaat. Kalau Umar 2 boleh, kalau Utsman 6 boleh, kalau Ali 20. Sebab lupa berapa rakaat. Kemudian Bilal memberitahu, jamaah aku tak tahu.
Laki-laki biasanya selalu merahasiakan isi hatinya. Nah, kau kadang yang tak tahu. Tanya kawan sebelah, "Iko awak witir apa tarawih?" Tanya sebelah, "Witir apa tarawih?" Sembahyang aja lah. Maka Bilal, "Sallu sunnatal witri salasa rakaatin azabakumullah." Salat witir 3 rakaat, mudah-mudahan kamu dapat balasan dari Allah. Itulah guna Bilal itu, supaya jamaah tahu inyo sembahyangnya usollinya apa. Coba kalau tidak ada Bilal, tanya kawan sebelah nak tahu. Nah, itu ibu-ibu di belakang. Ibu-ibu biasanya lebih berani. Jadi tanya ke imam, "Pak Imam, sembahyang apa?" Kata imam, "Witir 3." Kebetulan imamnya babinsa. Sekarang nombor tanya, lebih elok pakai Bilal atau imam mengamuk? Witir 3. Kena elok pakai Bilal. Sallu sunnatal witri salasa rakaatin azabakumullah. Itu namanya amal lisan. Amal badan dapat, amal lisan dapat. Habis tarawih jangan balik ke rumah. Biasanya sampai awal pengajian itu habis isya. Habis isya pengajian, habis tarawih duduk membaca Quran. Quran wakaf, komunitas Quran wakaf. Iko yakin nambah Quran iko dibaca. Dari mana usah tahu? Sampulnya kuyak. Di tempat lain banyak Qurannya masih berbungkus plastik. Iko kuyak. Entah kuyak dek dibaca, entah jatuh, Allah malam. Kalau ditengok dari lipeknya lah khatam 2 kali. Doakan supaya awak khatam Quran bulan puasa kau. Duduk buat lingkaran 10 orang. Bapak selembar, bapak selembar, apa selembar, apa selembar, apa selembar. Itu namanya amal lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq'atiha kadzibah khafidatur rafi'ah. Imam awak tadi baca waqi'ah. Lalu kemudian subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Itu amal lisan. Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, istighfar astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, hauqalah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iko sodonyo zikir. Tapi yang paling afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu namanya amal lisan. Zikir kok banyak bu ya, banyak zikir. Asmaul husna kok zikir ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Qari ya Barik ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah. Asmaul husna kok tulisan-tulisan kok. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iko sodonyo ditulis iko supaya kemana mata awak ingin Allah. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fa shalla wa minal laili fatahajjat bihi. Tu maka di rumah awak elok di ruang tamu tulis buat kaligrafi supaya ayo orang tiba tamu hanya berzikir. Jangan dipajang bini awak tak pakai jilbab. Tengok ancak je bini awak dulu. Inilah pentingnya kaligrafi. Nampaknya jamaah kau banyak yang risau sebab helmnya penuh hujan. Dia tidak apa-apa. Amal badan sudah, amal lisan sudah. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Amal lisan, amal badan sudah, amal lisan sudah. Nang ketiga amal harta. Jangan berbuka puasa
masak bubur cuma untuk awak suam. Bapak, ibu, istri, suami, anak, berpulang di rumah, ampe gue onam nan dua sedekah untuk buka puasa. Makanya tadi waktu sembahyang sunat isya tadi, kamu masuk, Assalamualaikum warahmatullah. Kamu tengok BRK, aku sedekah. Assalamualaikum warahmatullah. Kamu tengok Pak Sekda, kamu tengok Pak Asisten. Masya Allah. Akhirnya tadi penyerahan. Sudah kita doakan semoga semua yang berwakaf, berinfak, bersedekah diberikan Allah balasan yang sebaik-baiknya insyaallah. Amin. Saya tidak kaya Pak Ustaz, saya tidak pejabat. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak pernah membebani awak lebih dari kemampuan awak. Kalau dokek ayo, ibu anaknya berapa? 2. Belikan baju 3. Baju anak pertama, anak kedua 3. Bapak belikan baju 3. Balik rumah ditanya dek bini, kenapa baju beli baju 3? Ada anak yatim, sama godangnya sama anak awak. Yang membeli bapak, tapi yang mengantar ke belakang ibu. Jangan bapak, nanti terjadi perang dunia ketiga. Ada ibu sebatang kara, lakinya meninggal, hidup seorang, belikan kain sarung, belikan telekung, belikan baju. Tak sanggup puya, belikan makanan. Man fattara sha'iman, siapa yang memberi makan buka puasa pada orang yang berpuasa, kana lahu mithlu ajri sha'im, macam orang dapat pahala orang puasa. Iko nang ketiga ko namanya amal harta. Nang terakhir nang keempat amal hati. Amal badan, boga, rukuk, sujud. Amal lisan, tasbih, tahmid, zikir, baca Quran. Amal harta, zakat. Ambo anjurkan membayar zakat elok bulan puasa. Ambo balik dari Maroko 2008 sampai kini 2025 membayar zakat bulan puasa. Elok awak bayar zakat puasa. Ambo alhamdulillah Ustaz bayar zakat tiap bulan puasa. Zakat apa? Zakat fitrah. Memanglah bulan puasa. Bukan itu maksud ambo. Yang ambo maksudkan adalah zakat harta. Ibu bapak ada tabungan di Bank Riau Kepri Syariah 1 juta. Iko kalau ditengok dari senyumnya kok paling seketek tabungannya 1 juta. Amin. Mengaminkan aja pun tak mau. Amin. 1 juta lah disimpan selama setahun. 1 juta. Kalau pitinya 1 juta, zakatnya 2,5%, berarti 2,5 juta. Ambo duit ambo 1 miliar bu ya. 1 miliar 25 juta. 4 miliar 1 juta. Mudah-mudahan rezeki awak berlimpah, sawit naik, pupuk turun. Apa guna sawit naik, pupuk ikut. Kalau awak bayarkan zakat di bulan puasa, keutamanya apa? Yang pertama, mudah mengingatnya. Asal ingat puasa, ingat zakat. Yang kedua, menolong orang susah. Ada saudara kita yang tak tolong puasa, dek kojo boy, maka awak bayarnya zakat, nya bisa cuti kerja ringan. Yang ketiga, mendapat barokah puasa. Yang keempat, mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo baru wajib zakatnya nanti Pak Ustaz bulan Muharram. Tidak apa-apa diturunkan kini. Muharram kan 3 bulan lagi. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Bayarkan kini di Ramadan. Boleh, boleh. Namanya ta'jiluz zakah qabla awaniha. Membayarkan zakat sebelum masanya. Hukumnya boleh. Supaya tahun ini kok keluarkan di Ramadan, nanti di Muharram tidak usah keluarkan lagi. Ramadan kini, Ramadan tahun buku, setiap bulan Ramadan. Adapun zakat fitrah, zakat fitrah menurut satu mazhab Hanafi sudah boleh dibayarkan begitu masuk malam pertama Ramadan, sudah boleh. Itu zakat fitrah. Tapi menurut mazhab Syafi'i
2 hari atau 3 hari sebelum Idul Fitri. Supaya kita tidak memberatkan petugas zakat di masjid, seelok-eloknya awak keluarkan zakat fitrah ini 2 hari sebelum Idul Fitri. Tapi waktu yang paling afdal, paling utama adalah ketika malam takbir sampai khatib naik mimbar. Itulah yang paling afdal. Jangan gara-gara afdal terlambat orang sudah bagi. Di tempat kita biasanya malam Idul Fitri itulah dia membagi. Makanya kalau bisa 2-3 hari, seminggu sebelum itu kita sudah serahkan. Ini namanya amal harta. Amal harta itu berapa? 7. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. 7 amal harta. InsyaAllah kalau kompe-ompe ikut awak lakukan. Adapun amal yang terakhir adalah amal hati. Bapak, ibu mau amal yang mana? Saya Pak Ustadz, amal harta, saya tak punya harta. Amal badan, amal badan saya sakit tulang encok. Amal lisan sariawan. Yang terakhir kalau pula amal hati aja lah. Amal hati adalah sabar. Sabar. Insyatamahu ahadun, kalau datang orang mengajak berkelahi, mencaci maki, sumpah serapah, sabar. Kalau gitu biarlah amal harta aja biar. Ada orang sanggup nanti kok. Saya Pak Ustadz kalau disuruh amal harta siap, amal badan siap, amal lisan siap. Tapi kalau sabar ini belum bisa Pak Ustadz. Namun tadi ditunjukkan FB, kau orang mengejek-ejek Ustaz, ambos sabar. Dia tidak bersuah, kalau bersuah ambos sumbekkan handphone itu kemuncungan. Puasa pun yang ngejek-ngejek ambos juga. Insyatamahu ahadun, kalau ada orang mencaci maki, au qatalahu atau ngajak kelahi, apa katanya? 2 kali. Inni shaim, ambo puasa, padahal dia sanggup untuk melawan. Ada orang kau tidak sanggup melawan, di sampingnya sabar. Itu bukan sabar, takwi. Tadi kaki ambo diinjak orang di pasau, di PKI tadi. Orang tidak melawan, ambo sabar. Siapa yang injak? Pak Babin Kamtipmas. Itu bukan sabar, takwi. Tapi kalau inyo polisi, inyo tentara, inyo berseragam, inyo berpistol, ditantang orang, inyo sobi, ambo puasa. Tunggu abi hayayu. Itu namanya amal hati. Takwa itu amal hati. Ridho, takwa, qanaah, zuhud, tawakal, sabar, itu amal hati. Mana yang lebih berat Pak Ustaz? Amal badan atau amal hati? Tergantung orangnya masing-masing. Ada orang menyebut, saya Pak Ustaz, biarlah saya tarawih witir. Kalau tuan pergi menyetir menjemput sayur kubis, kalau sudah terdengar suara petir, tanda waktu sudah habis. Apa yang dimuliakan Allah SWT, itulah yang dapat ambo sampaikan malam ini. Ambo lah banyaklah berceramah dari mana-mana topik. Bau dilipik kain itu lah tanda berakhirnya potim. Memang hebat mau lipik kain. Yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari ambo yang dhaif. Mudah-mudahan awak amalkan. Doakan ambo. Di antara waktu yang mustajab adalah malam-malam Ramadan. Apalagi 10 terakhir nanti ada iktikaf. Isi iktikaf dengan ampe, amal badan, amal lisan, amal harta, amal hati. Doakan Ustaz Somad supaya mati husnul khatimah. Tidak ada guna awak umur panjang, tidak ada guna amal banyak kalau matinya su'ul khatimah. Mudah-mudahan awak sodonya dibagi Allah Ta'ala ikhlas, takwa, dan suruh awak mati dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi yang bawa mula tausiah jam 9:30, inilah jam 9:30 kurang 10. Jadi yang bawa dari tadi itu menengok jam di loket. Ala hazihin niyah alfa